fa mohau wa o phame ho isa mahodimong le botshepehi ba hao ho isa marung. Ho loka ha hao ka dithaba tsa Modimo, mme dikahlolo tsa hao di tibile jwalo ka lewatle. Bana ba batho ba balehela moriting wa maphelo a hao, hobane sediba sa bophelo se ho wena, mme re bona leseding la hao. Ho wena ho iswekganya kerekeng ka baka la Jesu Kriste. Amen. Re rorise Modimo wa rona ka sefela sa 279. Re rorise Morena Modimo wa rona ka sefela sa 279. Re rapeleng. Morena ke wena monga rona, mme rona re barutuwa ba hao. Tsohle re di rutwa ke wena fela, empa re di a ho utlwisisa le ho dumela ditaba tsa mmuso wa hao. O re baletse moya wa hao wa nnete, o tla re isa nneteng yohle. Lokisa ditsebe tsa rona, esita le dipelo tsa rona, re tle re amohele ha mmoho tsebo ya pholoso eo o re nehang yona. Amen. Mamelang jwale ka pelo yohle le ka hlompho palo ya lentswe la Modimo. Yona re bala testamenteng e ntjha, epistoleng ya pele ya moapostola Paulosi ho ba Thessalonika. Kgaolo ke ya 5, re bala temana ya 17. Re bala testamenteng e ntjha, epistole ya pele ya moapostola Paulosi ho ba Thessalonika. Kgaolo ya 5, re bala temana ya 17. Sephetseng ho rapela. Morena re ka ya ho mang? Ke wena ya nang le mantswe ya bophelo bo sa feleng. Re bine thoko ya 132. Re bine thoko ya 132. Amen.
Modimo ntata rona, ntata morena wa rona Jesu Kriste. Re a leboha Modimo wa rona hoseng wa letsatsi la kajeno. Re leboha haholo Modimo wa rona hobane bosiung bona bo fitileng ha ne re robetse re sa itsebe Modimo. Wena o no le molebedi wa rona, o go hlokometse borokong bo boholo. Ha nako e fihla Modimo wa rona ya hore phaphame, ya ba ka moya wa hao Modimo wa re sisinya ka phaphama borokong bo. O re babaletse Modimo wa rona, re le badumedi ba kereke ya Evangeli Lesotho. O re babaletse Modimo wa rona, re le baahi ba naha ya Lesotho. Re a leboha Modimo wa rona ka paballo yohle